Bienvenue sur votre chaîne dédiée aux histoires d'amour sans compromis, celles qui font battre le cœur, voyager l'imagination et croire encore aux secondes chances. Aujourd'hui, je vous invite à embarquer pour un voyage unique, entre les plages immaculées et les lagons translucides des Seychelles, dans une romance pleine de secrets, de retrouvailles et de promesses. C'est l'histoire de Sophie, une organisatrice d'événements passionnée, et de Léo, un capitaine aventurier au regard trop familier. Une nuit, il y a 5 ans, avait tout bouleversé. Un fils est né. Et le destin, capricieux, les a réunis là où tout semblait perdu. Installez-vous confortablement, laissez les vagues vous bercer, et ouvrez votre cœur à cette croisière des secrets, où l'amour renaît sous le soleil d'un paradis retrouvé. Préparez-vous, car parfois, les plus belles histoires d'amour attendent juste qu'on ose les réécrire. Lorsque Sophie Moreau descendit de l'avion à l'aéroport international de Mahé, une bouffée d'air chaud et parfumé l'enveloppa, mêlant les senteurs de fleurs tropicales à la douce brise salée de l'océan Indien. Elle inspira profondément, fermant les yeux quelques secondes pour savourer cette atmosphère exotique, si différente de Paris. Légèrement nerveuse, elle vérifia rapidement son téléphone pour s'assurer que ses notes étaient toujours là, rien n'avait changé. Elle était là pour organiser le mariage du siècle, sur un yacht de luxe, pour des clients fortunés habitués à l'excellence. Un taxi la conduisit rapidement vers la marina Eden Island. Le trajet lui permit de découvrir l'île, admirant les cocotiers élancés, les bougainvillées éclatantes et les maisons créoles aux couleurs pastel. Mahé ressemblait déjà à un paradis où tout semblait plus lent, plus détendu. Arrivée sur Eden Island, le cœur de Sophie s'accéléra face à la vision spectaculaire du yacht, baptisé l'Aquamarine. Blanc immaculé, étincelant sous le soleil, il flottait majestueusement sur l'eau turquoise. La jeune femme gravit lentement la passerelle, impressionnée par les finitions luxueuses et le sourire chaleureux du personnel qui vint à sa rencontre. Elle échangea quelques mots polis avec une hôtesse prénommée Amina, élégante dans son uniforme bleu marine, puis avec Alexandre, le second du capitaine, un homme grand au sourire rassurant. Puis vint le moment où elle devait enfin rencontrer le capitaine pour discuter des derniers détails logistiques. Sophie suivit Alexandre jusqu'au pont supérieur, là où la vue sur l'océan s'étendait à perte de vue. C'est à ce moment précis que son cœur manqua un battement. Face à elle, se tenait Léo Delacroix, silhouette élancée, cheveux châtains légèrement balayés par le vent marin, son uniforme blanc soulignant parfaitement sa stature athlétique. Ses yeux verts, intenses et profonds, l'observaient avec une expression à la fois professionnelle et distante. Sophie sentit le sol se dérober sous ses pieds. « Bienvenue à bord, mademoiselle Moreau », dit-il calmement en lui tendant la main. « Je suis Léo Delacroix, capitaine de l'Aquamarine. » La voix de Léo n'avait pas changé, toujours aussi grave, légèrement rauque, comme dans ses souvenirs. Elle réprima un tremblement, espérant qu'il ne remarquerait rien. « Merci, » répondit-elle avec autant d'assurance qu'elle le pouvait. « Je suis enchantée de faire votre connaissance. » Elle serra sa main brièvement, un frisson la parcourant à ce contact si familier. Mais Léo semblait ne pas la reconnaître, ou alors il était très doué pour cacher ses émotions. « Vous verrez, » poursuivit-il en désignant le lagon turquoise qui s'étendait devant eux, ce cadre est parfait pour réaliser le mariage idéal. Les Seychelles sont le décor rêvé pour ce genre d'événement. Sophie acquiesça machinalement, mais ses pensées tourbillonnaient. Comment Léo avait-il pu oublier cette nuit passionnée qu'ils avaient partagée 5 ans auparavant? Et surtout, comment allait-elle réussir à cacher son plus grand secret tout au long de cette croisière? Face au décor idyllique, entourée par la beauté envoûtante des Seychelles et hantée par un passé qu'elle pensait loin derrière elle, Sophie réalisa que cette croisière ne serait définitivement pas celle qu'elle avait imaginée. Sophie s'était réfugiée dans sa cabine après la rencontre avec Léo. Le cœur tambourinant, elle s'efforçait de reprendre le contrôle de ses émotions. La climatisation ne parvenait pas à effacer la chaleur étrange qui l'envahissait, mélange de choc, de confusion et d'un sentiment plus dangereux encore, le trouble. Il ne se souvenait pas. Pas un éclat de reconnaissance dans ses yeux verts. Pas un vacillement dans sa voix. À croire que cette nuit, leur nuit, n'avait jamais existé. Une nuit qui, pour elle, avait tout bouleversé. Mais elle n'était pas là pour ressasser le passé. Elle était là pour un contrat. Un mariage grandiose à orchestrer, des invités exigeants à satisfaire, et un décor à sublimer. Le professionnalisme devait prendre le pas sur le cœur.
Même si le cœur battait un peu trop vite à chaque fois que Léo apparaissait. Le lendemain matin, l'Aquamarine jeta l'ancre au large de l'île Sainte-Anne, à quelques kilomètres à peine de Mahé. L'eau turquoise scintillait sous le soleil déjà haut, et la forêt luxuriante de l'île dessinait une silhouette verte contre le ciel azur. Une première escale paisible, parfaite pour commencer les préparatifs du mariage. Sophie descendit à terre avec l'équipe, carnet à la main et appareil photo autour du cou. Ils devaient visiter plusieurs plages, identifier les endroits idéaux pour la cérémonie et la réception. Amina lui proposa de la conduire, mais ce fut finalement Léo qui la rejoignit à la dernière minute. « J'ai pensé que vous aimeriez voir le lagon depuis le sommet du sentier des Canopy Walks, proposa-t-il d'un ton cordial. C'est l'un des plus beaux points de vue de l'île. Et puis, ça changera du planning rigide. Elle hésita. Le ton était détendu, mais elle sentait une ombre dans ses mots. Un test, peut-être? Une intuition confuse qu'il ne disait pas tout non plus? Ils partirent tous les deux, longeant les mangroves, écoutant les cris des perroquets noirs et des chauves-souris géantes. Le sentier serpentait à travers une forêt épaisse où les takamakas et les palmiers offraient une ombre bienfaisante. Sophie essayait de se concentrer sur la beauté du lieu, de capter chaque détail pour son décor de rêve, les orchidées sauvages, les senteurs de vanille et de sel. Mais au fil de la montée, le silence entre eux devint presque pesant. « Vous avez déjà organisé des événements dans l'océan Indien ?» demanda Léo, rompant le silence. « Pas encore. C'est ma première fois aux Seychelles. Mais j'ai toujours rêvé de découvrir ces îles. » Il hocha la tête, les mains dans les poches. « On dit que Sainte-Anne a un pouvoir étrange sur les gens. Certains souvenirs s'y réveillent comme des vagues sur le sable. » Sophie s'arrêta net. Son regard croisa le sien. Cette phrase. Était-ce un hasard? Une pique? Un souvenir enfoui qui cherchait à remonter? Je suppose que certains souvenirs sont mieux laissés là où ils sont, répondit-elle doucement. Léo la regarda avec une intensité nouvelle. Pas de reconnaissance, non. Mais une curiosité naissante. Comme s'il pressentait que Sophie n'était pas une inconnue. Comme si, derrière son sourire professionnel, se cachait un chapitre qu'il n'avait jamais lu. Arrivés en haut du sentier, ils s'arrêtèrent devant la vue panoramique, l'océan à perte de vue, les récifs coralliens en arabesque bleu lagon, et au loin, la forme douce de Mahé. C'était d'une beauté à couper le souffle. C'est un bon endroit pour dire oui à quelqu'un, murmura Sophie. Ou pour se souvenir de ce qu'on a perdu, répondit Léo sans la regarder. Et dans ce silence suspendu, au milieu du décor le plus paradisiaque qu'elle ait jamais vu, Sophie comprit une chose. Léo ne l'avait peut-être pas oublié. Il avait juste enterré la mémoire et elle venait, doucement, de fissurer la surface. Le troisième jour, au lever du soleil, l'Aquamarine glissa silencieusement dans les eaux translucides qui bordaient Praslin, la deuxième plus grande île des Seychelles. Un parfum de terre humide, de feuilles écrasées et d'océan s'élevait dans l'air encore tiède du matin, comme une promesse d'aventure. Sophie se tenait sur le pont, les cheveux tirés en un chignon souple, observant les contours doux de l'île se dessiner au loin. Rien que le nom de Praslin lui évoquait des images de cartes postales, des plages de sable blanc bordées de cocotiers, et au cœur de l'île, une forêt primitive comme sortie du fond des âges, la vallée de Mai. À sa grande surprise, ce fut Léo lui-même qui l'invita à l'accompagner pour l'excursion prévue ce matin-là. Les clients ne descendent qu'en fin de journée. On a quelques heures de liberté. Si vous avez envie de découvrir l'endroit avant d'en faire un décor de conte de fées. Il n'ajouta rien, mais son regard n'était plus aussi distant. Plus elle passait de temps avec lui, plus elle percevait les brèches dans sa façade. Quelque chose chez elle déclenchait chez lui une émotion qu'il ne semblait pas comprendre. Ils débarquèrent ensemble au port de baie Sainte-Anne et prirent la route en jeep jusqu'à l'entrée de la vallée de Mai, un site classé au patrimoine mondial de l'UNESCO. La forêt semblait respirer, ancienne, vibrante, presque mystique. Des palmiers géants aux feuilles larges comme des ailes d'ange les dominaient. Les fameux cocofès, ces fruits légendaires en forme de bassin féminin, pendaient lourdement, entourés de fougères arborescentes et de lianes. On dit que cette vallée serait l'emplacement du véritable jardin d'Éden, murmura Sophie, le regard levé vers les cimes. Tu crois au paradis perdu, toi, demanda Léo d'un ton léger. Elle tourna la tête vers lui.
Son tutoiement avait glissé naturellement, comme une habitude oubliée revenue à la surface. Elle ne le corrigea pas. Je crois surtout qu'on peut le retrouver. Par moments. Par éclats. Dans des endroits comme celui-ci. Ils marchèrent en silence sur les sentiers de terre rouge, écoutant le bruissement du vent dans les palmes, le cri strident des perroquets noirs, rares et farouches. Parfois, leurs bras se frôlaient. Parfois, leurs regards se croisaient, troublés. Léo s'arrêta devant un arbre tortueux, son doigt caressant distraitement l'écorce. C'est fou comme tout ici me semble familier. Comme si j'étais déjà venue, avec quelqu'un. Sophie sentit son cœur rater un battement. Peut-être que certaines impressions s'imprègnent dans le corps, même quand la mémoire flanche, répondit-elle, presque à voix basse. Il la fixa longuement, les sourcils froncés, comme s'il essayait de démêler un rêve d'un souvenir. Puis il détourna les yeux. Ils poursuivirent jusqu'à une clairière paisible, baignée de lumière dorée. Léo se laissa tomber dans l'herbe, adossé à un tronc. Sophie s'installa près de lui, la tête pleine de choses qu'elle ne pouvait pas dire. « Et toi, souffla-t-il enfin, pourquoi cette impression que je te connais mieux que ce que tu veux montrer ?» Elle ferma les yeux un instant. « Peut-être parce que tu m'as déjà connu. Mais tu ne t'en souviens plus. » Un silence. Léo tourna la tête vers elle, une lueur d'incrédulité mêlée de malaise dans le regard. Mais avant qu'il ne puisse parler, un bruissement de feuillage les fit sursauter, un groupe de touristes approchait. Le moment s'évanouit. Ils repartirent vers le sentier principal, chacun enfermé dans ses pensées. Mais entre les arbres millénaires et les graines mythiques, quelque chose avait bougé. Quelque chose en Léo avait vibré. Une première fissure dans le mur de l'oubli. Le soleil s'était lentement retiré derrière les collines de Praslin, laissant dans le ciel un dégradé de rose tendre et d'or liquide. Sur la plage d'Anse-Lazio, les invités du mariage profitaient d'un dîner informel organisé par Sophie, les pieds dans le sable fin, bercés par le clapotis des vagues et la mélodie douce d'un groupe local jouant des airs créoles. Des lanternes suspendues aux branches des takamakas diffusaient une lumière chaude, dessinant des ombres mouvantes sur les visages détendus. L'atmosphère était idyllique, presque irréelle, comme suspendue hors du temps. Léo, habituellement en retrait lors de ce genre de festivités, avait accepté l'invitation de Sophie à se joindre au dîner. Il s'était surpris lui-même à dire oui. Quelque chose le poussait vers elle, une curiosité qu'il n'arrivait pas à éteindre, comme un fil invisible tirant doucement sur sa mémoire. Elle était là, assise un peu à l'écart, un verre de punch aux fruits exotiques à la main, son regard perdu vers la mer noire étincelante sous la lune. Sa robe fluide couleur corail flottait autour d'elle, la rendant presque irréelle, comme une apparition. Léo la rejoignit sans réfléchir, s'asseyant à ses côtés sur le sable encore tiède de la journée. « Tu fais des miracles avec 3 palmiers, 6 lampions et une poignée de coquillages, » lança-t-il en souriant. « Les Seychelles m'aident beaucoup, » répondit-elle, le sourire doux. « C'est facile de créer de la magie quand on est entouré d'un décor aussi parfait. » Léo observa son profil à la lumière des lanternes. Ce n'était pas simplement de la beauté. Il y avait chez elle une familiarité troublante, une douceur connue. Comme un écho au creux de sa mémoire. On s'est déjà rencontrés, hein? La question était tombée sans prévenir. Directe. Inconfortable. Sophie tourna la tête vers lui, surprise. Elle s'efforça de garder son calme, mais ses doigts se crispèrent légèrement autour de son verre. « C'est possible, dit-elle d'un ton neutre. Le monde est plus petit qu'il n'y paraît. » Non. Pas comme ça. Pas une simple rencontre. J'ai cette impression étrange. Comme si je te connaissais déjà. Comme si, je t'avais déjà aimé, quelque part. Sophie sentit sa gorge se serrer. Tu fais souvent cet effet-là aux femmes, répondit-elle, esquivant avec une pointe d'humour. Mais Léo ne sourit pas. Il fixait l'océan, les mâchoires légèrement serrées, comme si ses pensées le déroutaient lui-même. Depuis que je suis ici, avec toi, j'ai des images qui me reviennent. Des sensations. Une chambre d'hôtel, de la musique, un rire. Des cheveux qui sentent la vanille. C'est flou. Mais c'est là. Sophie resta figée. Ce qu'il décrivait, c'était presque exactement cette nuit, 5 ans plus tôt, à Marseille.
Une nuit hors du temps. Une nuit qui avait changé sa vie. Peut-être que ton subconscient joue avec toi, murmura-t-elle. Ou peut-être que je suis en train de me réveiller, répliqua-t-il doucement, en la regardant. Leurs yeux se croisèrent. Et dans ce regard, quelque chose vacilla. Une étincelle. Un souvenir fragmenté. Ou un désir ancien, endormi. La musique s'adoucit, une guitare effleura un air lent. Les invités dansaient pieds nus, riant doucement. Mais pour Sophie et Léo, le temps s'était arrêté. Le sable sous eux, le vent tiède, la mer toute proche, tout semblait les ramener à ce qu'ils avaient été. Ou à ce qu'ils auraient pu être. Léo se leva finalement, troublé, et lui tendit la main. Viens danser. Peut-être que mes souvenirs ont besoin d'un peu plus que des mots. Sophie hésita, puis glissa sa main dans la sienne. Et sur la plage d'Anse-Lazio, sous les étoiles des Seychelles, ils dansèrent. Lentement. Comme deux âmes cherchant à se reconnaître dans les silences du passé. Le lendemain matin, alors que le ciel s'embrasait doucement de teintes roses et dorées, l'aquamarine jeta l'ancre au large de la digue, la plus pittoresque des îles seychelloises. Aucun moteur ne troublait le silence ici, l'île était un havre sans voiture, où les vélos régnaient en maîtres, glissant sur les chemins de sable blanc bordés d'hibiscus et de bougainvillées en cascade. Sophie, vêtue d'une robe légère nouée à la taille, attendait au ponton avec son carnet de repérage. Elle devait sélectionner les lieux idéaux pour une séance photo pré-cérémonie. À sa surprise et peut-être un peu à son trouble, ce fut encore une fois Léo qui apparut, deux vélos à la main, un casque négligemment pendu au guidon. Prête pour une promenade à l'ancienne ? Ici, pas de jeep ni de yacht. Juste nous, deux pédales, et l'océan à perte de vue. Sophie sourit, un mélange de nostalgie et d'appréhension dans la poitrine. Ce cadre semblait irréel, hors du monde, et pourtant il réveillait quelque chose de très réel en elle. Ils s'élancèrent sur les chemins de corail écrasés, traversant de petites plantations de vanille, saluant des habitants en tomes qui leur souriaient avec cette chaleur typique des îles. Le soleil filtrait à travers les feuilles de cocotier, dessinant des ombres mouvantes sur leurs bras nus. Le chant lointain d'un coq ponctuait le calme ambiant, et l'odeur sucrée de la canne à sucre flottait dans l'air. Ils arrivèrent à Anse Source d'Argent, l'une des plages les plus photographiées au monde. Le sable, d'un blanc éblouissant, semblait poudré comme du sucre glace. Les blocs de granit polis par le temps se dressaient là comme des sculptures anciennes, défiant la mer turquoise. « Tu sais, » dit Léo en posant son vélo, « j'ai eu l'impression d'avoir déjà rêvé de cet endroit. Pas dans un magazine ou un film. Dans mon propre esprit. Et il y avait quelqu'un avec moi. » Sophie ne répondit pas, le cœur au bord des lèvres. Elle marcha pieds nus dans le sable humide, essayant d'échapper à la tension qu'elle sentait grimper en lui, et en elle. Ils longèrent la plage, s'arrêtant pour photographier une arche naturelle de roches où la lumière jouait à travers les vagues. À un moment, Léo prit une photo d'elle sans prévenir. Elle se retourna, faussement agacée. « Tu n'as pas demandé la permission. Tu étais, dans ton élément. C'était trop beau pour ne pas le capturer. » Elle vit alors cette expression dans son regard. Ce regard qui n'était plus seulement intrigué ou professionnel. Il y avait là un début de tendresse. Une douce urgence. Ils s'arrêtèrent à l'ombre d'un takamaka pour boire de l'eau de coco, servie fraîche dans la noix elle-même par un jeune vendeur local. Léo la regardait, en silence, ses doigts jouant nerveusement avec la paille. « Je ne comprends pas, » murmura-t-il enfin. « Il y a quelque chose en toi, qui me bouleverse. C'est comme si mon corps se souvenait, mais que ma tête refusait de suivre. » Sophie sentit une larme menacée, mais elle la retint. Peut-être que certaines connexions dépassent la logique. Peut-être qu'on n'a pas besoin de tout comprendre pour ressentir. Il posa sa main sur la sienne. Elle ne recula pas. Son cœur battait vite, fort. Trop fort. « J'ai envie de te croire, » souffla-t-il. Et là, dans le silence de la digue, entre les rochers antiques et les vagues caressantes, Léo s'autorisa à la regarder comme un homme qui commence à tomber amoureux. Sans explication. Sans raison. Juste une certitude douce et terrifiante, cette femme avait déjà été à lui. Il l'avait juste oubliée. Et il était peut-être en train de retomber amoureux, une deuxième fois.
L'eau était si claire qu'on aurait pu croire voler au-dessus d'un aquarium géant. Près de l'île Coco, petit bijou corallien posé au nord de la digue, l'Aquamarine avait jeté l'ancre pour une excursion matinale en snorkeling, loin des regards des invités encore endormis ou paresseusement attardés au petit déjeuner. Léo, masque autour du cou et palme déjà enfilée, attendait sur la plateforme arrière du yacht, observant les reflets dansant sur la surface turquoise. Sophie sortit à son tour, ajustant son t-shirt blanc sur son maillot de bain une pièce. Elle avait hésité à participer, mais la proposition venait de Léo lui-même, et quelque chose dans sa voix, une invitation à la confiance, à l'évasion. « Prête à rencontrer Nemo et toute sa bande ?» demanda-t-il, espiègle. « Tant qu'on ne croise pas un barracuda, je suis partante. » Ils plongèrent ensemble dans l'eau tiède. Autour d'eux, les coraux formaient un jardin secret. Des bancs de poissons multicolores, des demoiselles bleues, des poissons perroquets, même une tortue marine qui les observa avec la lenteur royale d'un seigneur des mers. Sophie nageait avec grâce, ses gestes fluides et calmes. Léo restait près d'elle, attentif, comme si un instinct ancien lui soufflait de ne pas trop s'éloigner. Après une trentaine de minutes d'exploration silencieuse, ils remontèrent sur un îlot de sable à peine plus grand qu'un salon, perdu au milieu des eaux cristallines. Assis côte à côte, ruisselant d'eau salée et de soleil, ils burent à même une gourde. Le silence, d'abord confortable, se chargea d'une tension subtile. « Je n'ai jamais ressenti ça avec quelqu'un », murmura Léo, le regard fixé sur la mer. « Cette impression d'avoir déjà vécu quelque chose. Comme si mon corps te connaissait, mais que ma mémoire me mentait. » Sophie tourna légèrement la tête. Son cœur battait à toute allure. Elle savait que les digues de son mensonge craquelaient de plus en plus. Mais elle n'était pas prête à tout lâcher. Pas encore. Peut-être que, ce qu'on a vécu n'a duré qu'un instant, répondit-elle, la voix douce. Et que la vie s'est chargée d'effacer les traces. Par sécurité. Il la regarda, surpris. Elle ne s'était jamais autant rapprochée d'une confession. Tu parles comme si tu savais quelque chose que je ne sais pas. Elle haussa les épaules, essayant de contenir le tremblement qui la gagnait. Disons que parfois, on vit des moments si intenses qu'on les enferme au fond de soi. Pour ne pas avoir à y revenir. Tu n'as jamais eu ce genre d'instant, suspendu ? Si. Avec toi, maintenant. Ils restèrent là, les pieds dans l'eau, à regarder le ressac. Puis Léo reprit, plus sérieux. Tu étais là, il y a des années ? Marseille, peut-être ? Un hôtel près du vieux port, un collier avec une perle noire ? Sophie se figea. Il se souvenait. Pas tout. Mais des morceaux. Elle prit une grande inspiration. Oui. On s'est connus. Il y a 5 ans. Une nuit, une seule. Il la fixait, silencieux. Et pourquoi ne rien dire ? Pourquoi attendre ? Elle baissa les yeux, le souffle court. Parce que ce n'était pas censé compter. Et puis, ce que ça a laissé derrière moi, c'était trop grand pour une simple aventure. Je n'étais pas prête à affronter ce que ça voulait dire. Léo s'apprêtait à poser une autre question quand une voix dans la radio de sa montre appela le capitaine, une petite urgence technique sur le yacht. Il se leva, secouant l'eau de ses cheveux, encore plus troublé qu'avant. Ce n'est pas fini, dit-il en l'observant avec intensité. Tu caches quelque chose. Et je compte bien découvrir ce que c'est. Il repartit à la nage vers l'Aquamarine, laissant Sophie seule sur l'îlot, le cœur battant, les jambes tremblantes. Elle avait entrouvert la porte, et elle savait que désormais, Léo allait vouloir l'ouvrir en grand. L'île de Curieuse était un sanctuaire sauvage. Autrefois colonie de lépreux, elle avait été reconquise par la nature et les tortues géantes. Dès l'aube, l'Aquamarine avait accosté non loin de la Belle Arrêt, et les passagers avaient été conduits à terre pour une journée d'exploration. Sophie avait tout planifié, randonnée dans la mangrove, visite des tortues centenaires, déjeuner créole sous les filaos. Elle avait tout contrôlé, jusqu'à ce que la fatigue et la chaleur étouffante dispersent peu à peu les invités, ravis mais épuisés. À la fin de l'après-midi, il ne restait plus qu'elle, son carnet de croquis, et Léo, revenu l'aider à ramasser quelques affaires oubliées. La lumière dorée du soleil couchant embrasait les rochers rouges de l'île, faisant danser leurs ombres sur le sable ocre. Le calme, ici,
était profond. Un calme ancien. Loin des hôtels, des téléphones, du monde. Tu n'es pas pressé de rentrer, demanda Léo, en regardant l'horizon. Pas vraiment, répondit Sophie. Ce genre d'instant, on ne le vit pas deux fois. Il sourit et pointa du doigt une clairière en hauteur, sur une butte herbeuse surplombant la mer. Il y a un coin parfait là-haut pour observer les étoiles. Tu veux tenter l'expérience? Elle hésita. Puis hocha la tête. Le sentier menait à une plateforme naturelle, l'ancien site d'observation d'un biologiste dont le cabanon était désormais en ruine. Ils s'assirent côte à côte, sur un plaid tiré de son sac, les pieds nus, les cheveux emmêlés par le vent tiède. La nuit tombait lentement, dévoilant une à une les étoiles sur le velours du ciel. « Tu as toujours aimé les étoiles ?» demanda-t-elle. « Pas vraiment. Je les regardais quand je me sentais perdu, adolescent. Comme si elles pouvaient me rappeler que l'univers était plus vaste que mes problèmes. » Sophie sourit, émue par cette vulnérabilité soudaine. « Tu te sens perdu, là, maintenant ?» Il tourna la tête vers elle. « Avec toi ? » « Oui. Et c'est étrange, parce que j'ai l'impression d'être exactement là où je devrais être. Même si je ne comprends pas pourquoi. » Le silence retomba, doux, épais, suspendu entre deux battements de cœur. Sophie sentit son propre barrage intérieur se fissurer. À cet instant précis, elle aurait pu tout lui dire. Lui parler de cette nuit à Marseille. De ce fils qui dormait chez sa mère, à Paris, et qui avait ses yeux verts. Mais elle avait trop peur de le briser. Ou pire, de le voir partir. « Je n'ai jamais rencontré quelqu'un comme toi, dit-elle finalement. Quelqu'un qui m'oblige à me souvenir de choses que j'avais rangées très loin. » Léo ne dit rien, mais il glissa doucement sa main sur la sienne. Le geste fut d'une tendresse presque irréelle. Ils restèrent ainsi, doigts entremêlés, regardant le ciel se remplir d'étoiles filantes. « Tu crois au destin ?» demanda-t-il, la voix rauque. « Je croyais que c'était une invention romantique. » Peut-être. Ou peut-être qu'on est deux idiots qui se retrouvent au bon endroit, au mauvais moment, ou l'inverse. Il la regarda. Son visage à la lueur des étoiles avait l'éclat fragile d'une vérité trop longtemps tue. Sophie se pencha alors, doucement, posant sa tête contre son épaule. Et, là, sur l'île sauvage de Curieuse, entourée par l'écho du passé et la promesse d'un avenir incertain, ils partagèrent un silence si profond qu'il valait toutes les confessions du monde. Un silence où naissaient, sans bruit, les plus profonds des sentiments. Le ciel s'était couvert en l'espace de quelques minutes à peine. Ce matin-là, l'aquamarine avait quitté Curieuse en direction des récifs d'Arides, mais une brusque dépression tropicale, fréquente à cette saison, avait contraint Léo à dévier le cap. Il connaissait les Seychelles mieux que quiconque, et une crique isolée de l'île de Grande Sœur offrait un abri de fortune contre la houle montante. Les invités étaient restés à bord, un peu secoués mais rassurés. Sophie, elle, avait suivi Léo dans l'un des zodiacs pour sécuriser les amarres sur le rivage. Le ciel avait viré au gris plomb, l'eau s'était assombrie, le vent soulevait des vagues imprévues. Le Zodiac s'était retourné à quelques mètres de la plage, les projetant dans la mer. Plus de peur que de mal, mais une fois sur le sable, trempé et haletant, il s'était retrouvé, seul. La pluie se mit à tomber, lourde, tiède, tambourinant sur les feuillages. Léo guida Sophie vers un abri naturel sous une formation rocheuse, un surplomb sec où quelques sacs de matériel d'urgence avaient été déposés les jours précédents par précaution. Il y avait une bâche, une couverture thermique, et une boîte étanche contenant des biscuits secs, des bouteilles d'eau et une lampe. Ils étaient prisonniers de l'île pour au moins 2 heures. Peut-être plus. Sophie s'assit sur une pierre lisse, serrant autour d'elle la couverture que Léo lui avait tendue. « Tu fais toujours ce genre d'escapade chaotique à tes clientes ?» demanda-t-elle, un sourire forcé aux lèvres. « Un service exclusif » souffla-t-il en essorant son t-shirt. Offert avec l'option « cœur qui bat trop fort ». Il s'assit près d'elle, la regarda un instant en silence. « Tu sais, je commence à croire que je suis en train de retomber amoureux d'une femme que je n'ai jamais connue. C'est complètement dingue. » Sophie baissa les yeux. La roche sous ses pieds était humide. Le sol glissait sous ses mensonges. Il hocha lentement la tête. Elle inspira. Lentement. Profondément.
Un silence tomba, plus lourd encore que la pluie. Pourquoi ne rien dire? Parce que je pensais que ce ne serait qu'une nuit. Et parce que, j'avais peur que ce soit bien plus. Léo s'écarta légèrement, les sourcils froncés. Tu parles comme s'il y avait un secret entre nous. Quelque chose de plus grand que cette nuit. Elle ferma les yeux. Il n'était pas encore prêt. Ou peut-être que c'était elle qui ne l'était pas. Il y a des choses que je ne peux pas encore te dire. Pas ici. Pas maintenant. Alors dis-moi au moins ce que tu ressens. Pas ce que tu caches, ce que tu ressens. Elle le regarda enfin, les yeux brillants de larmes contenues. Je ressens que je t'ai attendu plus que je ne veux l'admettre. Que j'ai passé 5 ans à essayer d'oublier une nuit que je n'ai jamais vraiment quittée. Et que te retrouver ici, dans ce décor de rêve, c'est la plus belle et la plus douloureuse des ironies. Léo resta immobile. Puis il passa lentement une main dans ses cheveux trempés, l'air perdu. J'ai l'impression que tu as construit une vie sans moi, et que j'en ai été effacée. Pas effacée. Protégée, corrigea-t-elle doucement. J'ai voulu protéger ce qu'il restait de nous. Avant qu'il ne puisse répondre, la radio grésilla dans la boîte étanche. Léo l'attrapa, échangea quelques mots techniques avec le yacht. La mer se calmait. Le retour était possible. Mais dans cette grotte improvisée, à l'abri d'une tempête plus intime encore que celle du ciel, quelque chose avait été dit. Pas tout, pas encore. Mais assez pour que la vérité commence à couler, goutte à goutte, comme la pluie sur les feuilles. Et dans le silence du retour, tandis que le zodiaque fendait les dernières vagues vers l'aquamarine, Léo savait qu'il ne lâcherait pas. Il voulait la vérité. Et il voulait elle. Le lendemain, le ciel au-dessus de l'océan était limpide, lavé par la tempête de la veille. L'aquamarine naviguait paisiblement en direction de l'île Silhouette, la plus mystérieuse et sauvage de l'archipel. À l'horizon, ces pics volcaniques drapés de forêts tropicales semblaient surgir d'un autre monde, presque inaccessible. Pourtant, ce matin-là, ce n'était pas le relief escarpé de l'île qui troublait Léo, mais un cliché. Une image oubliée. Une vérité sur le point d'émerger. Il était entré dans le salon privé du yacht pour chercher un dossier oublié. Sophie Y avait déposé la veille, entre 2 réunions avec les traiteurs et les décorateurs. Elle avait laissé son sac de toile beige, celui qu'elle traînait partout avec elle, comme une extension d'elle-même. Ou peut-être un bouclier. Léo n'avait pas voulu fouiller. Il avait simplement ouvert le rabat pour glisser le document dedans, et c'est là qu'il était tombé dessus. Une photo, coincée dans un carnet aux pages froissées. Un cliché imprimé sur du papier mat, visiblement usé à force d'être manipulé. Sophie, souriante, accroupie dans l'herbe. Et à côté d'elle, un petit garçon d'environ 4 ans. Brun, bouclé, les yeux verts. Son visage. Ses yeux. Sa mâchoire. Léo sentit une onde de chaleur glacée le traverser. Un vertige. Une onde de choc. Il s'assit, comme sous le coup d'une déflagration silencieuse. Les souvenirs de Marseille, jusque-là flous et intermittents, affluèrent en lui avec une brutalité nouvelle. La chambre d'hôtel. Les draps défaits. Le parfum de Sophie. Et cette absence, au matin, comme un rêve qui se brise en silence. Mais ce n'était pas un rêve. Ce n'était plus un souvenir flou. C'était une réalité vivante, vibrante, qui tenait dans les yeux d'un enfant. Un enfant qui lui ressemblait. Trop pour que ce soit un hasard. Quand Sophie entra dans la pièce quelques minutes plus tard, elle sut. Rien qu'en voyant Léo assis, la photo entre ses mains, le regard rivé sur elle, le souffle court. Elle n'eut même pas besoin de parler. Il leva lentement les yeux vers elle. « C'est ton fils ?» Elle ne répondit pas tout de suite. Elle aurait voulu nier, détourner, fuir. Mais il était trop tard pour ça. Oui. Un seul mot. Et tout bascula. Léo se leva, fébrile, la photo toujours dans ses doigts. Moi. Est-ce que... Oui, souffla-t-elle, la voix presque inaudible. Tu es son père. Le silence qui suivit était plus épais que l'océan autour d'eux. Une tempête intérieure, sans éclair, mais ravageuse. Léo fit quelques pas,
comme s'il cherchait de l'air. Du sens. De la logique. Tu m'as rayé, Sophie. Tu as pris une décision sans moi. Tu m'as volé, des années. Elle s'approcha, mais il recula. J'ai eu peur, murmura-t-elle. Tu étais un inconnu. Une aventure d'une nuit. Je ne savais pas si je devais te retrouver. Et quand j'ai su, il était trop tard. Le temps avait passé. Et j'avais peur de tout gâcher. Tu as gâché bien pire en gardant le silence. Il passa une main sur son visage, secoué, son regard se perdant vers le hublot où la silhouette volcanique de l'île s'approchait lentement. Comment s'appelle-t-il? Nathan. Un prénom doux. Simple. Qui, à cet instant, frappa Léo de plein fouet. Il murmura le prénom à voix basse, comme pour l'apprivoiser. Nathan. Puis, sans un mot de plus, il quitta la pièce, la photo toujours dans la main. Il avait besoin d'espace. De solitude. D'un peu de silence dans le vacarme soudain de son cœur. Et Sophie resta seule dans le salon, les bras ballants, le visage inondé de regrets. Le secret n'en était plus un. Mais la vérité, elle, venait à peine de commencer à respirer. L'île de Silhouette semblait porter son nom comme une promesse de secret. Dominée par les hauteurs escarpées du mont d'Auban et enveloppée par une forêt dense et ancienne, elle accueillait les visiteurs comme une forteresse verte, à la fois magnifique et inaccessible. Léo connaissait l'endroit pour son isolement. C'était un lieu où l'on venait chercher le silence, ou la vérité. Et ce matin-là, il ne voulait rien d'autre que des réponses. Sophie l'avait suivi à terre sans un mot. Il l'avait conviée à l'accompagner sous prétexte d'une inspection du site prévu pour un pique-nique luxueux, mais elle savait. Elle savait que cette journée serait celle de l'inévitable. Ils avaient marché en silence sur un sentier escarpé bordé de lataniers et d'arbres endémiques. Le chant des oiseaux, habituellement apaisant, semblait pesant, presque intrusif. Enfin, ils atteignirent une clairière suspendue au-dessus de l'océan, d'où l'on pouvait voir les vagues s'écraser contre les falaises noires. « C'est ici, » dit Léo, sans la regarder. « C'est ici que je veux que tu me dises tout. Sans détour. Sans phrase floue. Juste la vérité. » Sophie resta debout face à lui, les bras croisés sur sa poitrine, comme si elle cherchait à se protéger de ce qui allait suivre. « Je t'écoute, » reprit-il. « Je suis le père de Nathan. Et tu as décidé, seul, de ne pas me le dire. Pourquoi? Pourquoi avoir porté ça seule? Pourquoi avoir choisi pour moi? » Elle inspira lentement, les yeux brillants. Parce que j'étais terrifiée. Parce que cette nuit à Marseille n'était censée être qu'un moment suspendu, sans lendemain. Et puis j'ai découvert que j'étais enceinte. Et tu avais disparu. Je n'avais ni ton nom complet, ni ton numéro, ni aucun moyen de te retrouver. Je n'étais qu'une inconnue pour toi, et j'ai pensé que ça valait mieux ainsi. Tu aurais pu chercher, insista-t-il, la voix tremblante. Tu aurais dû. Je l'ai fait, Léo. J'ai contacté l'hôtel. J'ai cherché dans les registres du port, dans les bases nautiques. Mais je n'avais rien, à part ton prénom et un sourire dans ma mémoire. Et puis, le temps a passé. Et Nathan est arrivé. Et j'ai construit quelque chose. Toute seule. Parce que je ne pouvais pas m'accrocher à une ombre. Léo se détourna brusquement, passant une main dans ses cheveux. Il était secoué, au bord de l'implosion. Dès maintenant? Tu comptais me le dire un jour? Ou tu espérais que la croisière se termine sans que je découvre rien? Je ne savais pas que tu serais le capitaine, murmura-t-elle. Je ne l'ai su qu'en montant à bord. Et là, j'ai eu peur. Peur que tout ce que j'avais construit s'écroule. Peur que tu ne veuilles pas de lui. Ou de moi. Il se retourna lentement, les yeux brillants, la mâchoire crispée. Et tu n'as pas idée de ce que tu m'as volé. Ses premiers pas. Son premier mot. Toutes ces années où j'aurais pu être là. Je sais, dit-elle, la voix brisée. Et je ne cherche pas à me justifier. Seulement à te dire que, malgré tout, je n'ai jamais cessé de penser à toi. Que Nathan, il te ressemble. Il a ta façon de froncer les sourcils quand il se concentre. Il a tes yeux, Léo.
Il ferma les paupières, luttant contre le chaos en lui. Ce nom résonnait différemment maintenant. Nathan. Son fils. Pas un rêve. Pas un concept. Un enfant en chair et en os. Son enfant. Est-ce qu'il sait que j'existe, demanda-t-il dans un souffle. Non. Pas encore. Mais il te connaît, un peu. Je lui ai parlé d'un homme bon. D'un homme de la mer. Je ne voulais pas lui mentir. Juste, le protéger. Léo avança, lentement, et prit son visage entre ses mains. Tu aurais dû me laisser le choix. Elle hocha la tête, les larmes roulant sur ses joues. Je sais. Leurs fronts se touchèrent un instant, comme une trêve dans une guerre trop longue. Il n'y eut pas de pardon. Pas encore. Mais un premier pas. Une ouverture. Dans ce lieu isolé où tout semblait figé, le vent se leva soudain, chaud, salé, comme un souffle ancien qui venait dissiper les non-dits. Et tandis que les palmiers frémissaient au-dessus d'eux, Léo se fit une promesse silencieuse, il ne tournerait plus le dos. Ni à Sophie. Ni à Nathan. Il était peut-être trop tard pour rattraper le passé. Mais pas pour écrire un avenir. Léo n'avait pas adressé un mot à Sophie depuis leur confrontation sur Silhouette. Le silence n'était ni une punition ni une fuite. C'était une nécessité. Une zone tampon entre l'onde de choc et le retour à la surface. Ce matin-là, il avait demandé à Alexandre de prendre brièvement le relais à bord de l'Aquamarine et était descendu seul à terre, sur la longue plage de Beauvallon, à Mahé. Loin des regards. Loin d'elle. La baie, vaste et ouverte, était déserte à cette heure matinale. Seules quelques pirogues de pêcheurs découpaient l'horizon. Le sable blond crissait sous ses palans, et l'eau, calme comme un miroir, reflétait les palmiers qui se penchaient mollement vers le lagon. Un endroit paisible. Beaucoup trop pour l'agitation qui grondait en lui. Léo marcha jusqu'à un amas de rochers au bout de la plage. Là, il s'assit, les bras croisés sur ses genoux, et laissa le tumulte intérieur le submerger. Nathan. Ce prénom prenait de plus en plus de place dans son esprit. Un prénom simple, qu'il aurait peut-être proposé lui-même s'il avait été là. Il imaginait ce garçon, ce petit être qu'il ne connaissait pas encore, et pourtant, qui portait son sang, ses traits, son histoire. Et Sophie. Sophie, qu'il avait tant cherché sans même s'en rendre compte. Cette femme qu'il avait rêvé des années sans réussir à lui redonner un visage. Elle avait été une fracture douce dans sa vie d'homme libre, un vertige qu'il n'avait pas su retenir. Et maintenant, elle était là. Avec ce secret qu'elle avait porté seule. Avec un fils dont il ignorait l'existence. Et pourtant, il ne parvenait pas à la haïr. Pas vraiment. Il y avait bien sûr la colère. Elle s'infiltrait en lui comme un poison lent. La frustration de l'avoir su si tard. La jalousie absurde d'un père qui n'avait pas eu le droit d'être là. Mais il y avait aussi une tendresse tenace. Une intuition que Sophie n'avait jamais cessé de l'aimer, malgré le temps, malgré le silence. Il se leva lentement, retirant ses chaussures pour sentir le sable sous ses pieds. Il marcha vers l'eau, les vagues lui léchant les chevilles, le vent chaud caressant sa nuque. Il ferma les yeux et laissa la mer lui parler, comme il l'avait toujours fait quand le monde devenait trop bruyant. Puis il murmura, pour lui-même. Tu es père. Que tu le veuilles ou non. Il est là. Et il t'attend, même sans le savoir. C'était une évidence brutale. Mais aussi un appel. Léo n'était pas homme à fuir. Il n'avait peut-être pas choisi cette paternité, mais il ne reculerait pas devant elle. Pas maintenant. Pas après l'avoir frôlée de si près. Il resta encore un moment dans l'eau, les yeux perdus sur l'horizon. Et quand il retourna vers le yacht, le pas un peu plus lourd, mais l'esprit plus clair, il sut une chose. Il avait besoin de temps. Mais il n'avait plus besoin de fuir. Il reviendrait vers Sophie. Et surtout, il irait à la rencontre de ce petit garçon qui portait son nom sans le savoir. Le soleil se couchait doucement sur l'océan Indien, projetant des lueurs orangées sur les flancs de l'Aquamarine. Le yacht reprenait paisiblement sa route vers l'île cousine, mais dans la cabine principale, un tout autre voyage s'amorçait, un voyage plus intime, plus périlleux, celui de la vérité. Léo avait demandé à parler à Sophie.
Non plus avec la colère froide des premiers instants, mais avec la nécessité de comprendre. De reconstruire sur des bases solides, ou de partir sans regret. Elle l'attendait, debout près du hublot, les bras croisés sur sa poitrine comme pour se retenir d'exploser. Le reflet du soleil dans l'eau dansait sur sa peau, mais elle n'en ressentait rien. Elle était tendue, vulnérable. Prête à tout perdre. Léo referma doucement la porte derrière lui. « Je ne veux pas qu'on tourne autour, » dit-il d'un ton calme. « Pas ce soir. Je veux que tu me dises, tout. Pas ce que tu penses que je peux entendre. Ce que toi, tu as vécu. Pourquoi tu m'as effacé de cette histoire? Pourquoi Nathan a grandi sans moi? » Sophie prit une profonde inspiration. Ce moment, elle l'avait imaginé 100 fois. Elle n'avait jamais su s'il finirait par arriver ou s'il valait mieux qu'il ne vienne jamais. « J'ai eu peur, Léo. Une peur sourde, épaisse, envahissante. Pas juste de toi. De moi. De ce que ça voulait dire d'avoir un enfant avec un homme que je ne connaissais pas. » Elle se détourna du hublot, les yeux dans les siens. On s'est croisés dans un moment suspendu. J'étais à Marseille pour un événement qui avait tourné au fiasco. J'étais vulnérable, seule. Et toi, tu étais ce souffle inattendu. Cette nuit-là, j'ai tout oublié. Le stress. Les échecs. La réalité. Tu étais, un rêve. Et puis le matin, tu n'étais plus là. Léo hocha doucement la tête, les mâchoires serrées. Il ne l'avait pas fui. Il le savait désormais. C'était juste, la vie. J'ai appris que j'étais enceinte 3 semaines plus tard, poursuivit-elle. Et je n'avais rien de toi. Juste ton prénom, quelques souvenirs brumeux, et un goût de manque. J'ai cherché. Un peu. Pas assez. Et puis j'ai décidé de le garder. Parce que c'était ma seule certitude. Elle s'approcha, ses yeux bleus brillants d'une sincérité sans fard. J'ai été seule. Pas abandonnée. Pas victime. Juste, seule avec cette décision. Et plus le temps passait, plus l'idée de te retrouver devenait impossible. Et quand Nathan est né, je me suis dit que je pouvais lui offrir une vie stable. Aimante. Sans trouble. Et moi, répliqua Léo, la voix rauque. Est-ce que tu t'es dit que je n'avais peut-être pas envie d'être absent? Que j'aurais pu être un bon père? Oui. Et c'est ce qui m'a le plus fait peur. Parce que si tu étais ce père, alors je devais affronter ce que j'avais fui. Et j'avais honte. Terriblement honte de ne pas avoir su faire mieux. Léo passa une main sur son visage. Il ne savait plus s'il avait envie de l'embrasser ou de hurler. Mais ce qu'il lisait dans ses yeux, ce n'était ni du calcul, ni de la manipulation. C'était une femme brisée par ses propres choix. Une femme qui avait aimé seule pendant 5 ans. Pour 2. Je ne t'excuse pas, souffla-t-il. Mais je commence à comprendre. Un silence fragile s'installa. Puis Léo s'approcha lentement, posa une main hésitante sur son bras. Je veux rencontrer Nathan. Pas pour toi. Pour lui. Pour nous. Et je veux apprendre à te pardonner. Si tu me laisses le temps. Sophie hocha la tête, incapable de parler. Les larmes coulaient en silence, mais cette fois, elles ne brûlaient plus. Elles libéraient. Et dans la douce lumière de la cabine, 2 âmes cabossées commencèrent à recoller les morceaux d'un passé trop longtemps tu. Victoria s'éveillait lentement sous le soleil du matin, ses rues paisibles s'emplissant d'odeurs épicées, de rires créoles et de bribes de conversation en anglais, en français ou en créole séchellois. La capitale des Seychelles avait ce charme d'un village oublié par le temps, avec ses marchés colorés, ses maisons de bois aux volets pastels, et l'incontournable horloge blanche de la tour de l'Indépendance, surnommée affectueusement Little Ben. Léo n'avait jamais vraiment pris le temps de visiter Victoria comme un touriste. Mais aujourd'hui, c'était différent. Aujourd'hui, il était là avec Sophie, et il tentait maladroitement de marcher côte à côte à travers les rues étroites d'une ville qui semblait bien plus paisible qu'eux. Il n'avait rien prévu. Après leur conversation à bord, la veille au soir, un besoin de légèreté s'était fait sentir. Ou peut-être une tentative de se réapprivoiser. Léo avait proposé une balade en ville, et Sophie avait accepté, le cœur battant.
Il marchait d'un pas tranquille, s'arrêtant parfois devant une échoppe d'artisanat local, un vendeur de fruits ou une façade couverte de bougainvillées. Aucun d'eux ne parlait beaucoup au départ. Mais les silences n'étaient plus hostiles. Juste fragiles. « Tu as déjà pensé à vivre ici ?» demanda Léo, en achetant 2 jus de fruits frais auprès d'un marchand ambulant. « Dans les îles ?» rit doucement Sophie. « Non. Jamais sérieusement. Mais maintenant, je commence à me dire que ce serait peut-être plus simple. Plus vrai. Tu pourrais organiser des mariages sur la plage toute l'année, ajouta-t-il avec un demi-sourire. Et je pourrais t'emmener en bateau, comme capitaine personnel. Tant que tu ne me renverses pas à chaque tempête. » Il rit, et ce son, simple, naturel, la fit sourire à son tour. Leurs épaules se frôlèrent. L'ombre de leur complicité retrouvée s'étirait, doucement, entre les étals de vanille, les souvenirs et les possibles. Ils arrivèrent sur le marché Sir Selwyn Clark, où les paniers débordaient de poissons fraîchement pêchés, de piments rouges, de gingembre et de citronnelle. Sophie s'arrêta devant un stand de robes colorées et sortit un petit t-shirt pour enfants, décoré d'un poisson clown. « Nathan adore Nemo », dit-elle en le caressant du bout des doigts. Léo ne dit rien. Mais son regard s'adoucit. « Est-ce qu'il est heureux ?» demanda-t-il après un moment. « Oui. C'est un petit garçon curieux, très sociable. Il pose 1000 questions à la minute. Et il adore la mer. Il ne veut plus sortir de l'eau quand je l'emmène à la plage. »« Alors il tient de moi », répondit Léo en souriant. Ils reprirent leur marche, un peu plus proche. Leurs pas désormais synchrones. Ils arrivèrent près du temple hindou coloré de Victoria, où des volutes d'encens s'échappaient, parfumant l'air de notes boisées et mystiques. Un vieil homme leur offrit 2 fleurs de frangipanier, en leur murmurant « Pour la paix entre les cœurs troublés ». Sophie rit, émue. Léo tendit la sienne vers elle. « Trêve signée ?» demanda-t-il. Elle prit la fleur, la glissa dans ses cheveux. Trêve, en cours de négociation. Et, alors qu'ils quittaient le centre de Victoria pour retourner vers le quai où attendait l'aquamarine, une chose était certaine. Le fossé entre eux n'était plus infranchissable. Il devenait, lentement, un pont. Un chemin vers la reconstruction. L'approche de l'île aride se fit en silence, dans une barque légère poussée par les vagues. Le capitaine local, un vieil homme au visage tanné par le soleil et aux gestes mesurés, avait prévenu, ici, pas de ponton, pas de confort, pas de touristes bruyants. Juste une réserve naturelle protégée, un sanctuaire d'oiseaux et d'essences rares, accessible uniquement lorsque la mer le permettait. Léo tenait la pagaie, concentrée. Sophie, assise à l'avant, avait noué ses cheveux en une natte lâche. Le vent chaud soufflait sur son visage, et malgré la chaleur moite, elle se sentait étrangement paisible. Lorsqu'ils mirent enfin pied à terre, l'île semblait les accueillir avec douceur, le sable était blanc, fin, presque irréel. Autour d'eux, des pailleus en queue fendillaient le ciel d'azur, et des dizaines de nudibrands, ces petits oiseaux marins, tournoyaient au-dessus des filaos comme une chorale invisible. « On dirait un monde oublié », murmura Sophie. « Ou un monde qu'on aurait dû chercher plus tôt », répondit Léo. Ils s'enfoncèrent dans les sentiers balisés, suivant un guide discret qui leur indiqua les arbres endémiques, les nids suspendus dans les branches, et la rareté des bois citrons et des frangipaniers sauvages. Mais bien vite, ils laissèrent derrière eux les voies et les traces humaines pour grimper seuls jusqu'à un promontoire rocheux surplombant l'océan. La mer s'étendait à perte de vue, hypnotique. En bas, les vagues venaient s'écraser avec constance contre les falaises. Le vent hurlait doucement, comme une voix ancienne pleine de secrets. Léo s'assit sur une pierre plate. Sophie resta debout un instant, puis le rejoignit. « Je repense à ce qu'on a vu à Victoria », dit-il sans la regarder. Les enfants, les familles. Ce petit t-shirt avec le poisson. Elle tourna lentement la tête vers lui. « Tu as eu l'air, touché. » « Parce que je l'étais. Et je le suis encore. C'est étrange. Je ne connais pas Nathan, pas vraiment. Mais je l'imagine. Je l'imagine tous les jours depuis que j'ai vu sa photo. Et ce que je ressens, ce n'est pas une obligation. Ce n'est pas de la culpabilité. C'est un manque. Un vrai.
Sophie sentit sa gorge se nouer. Tu ne l'as pas encore rencontré. Peut-être que ça ne correspondra pas à ce que j'imagine? Coupa Léo, avec douceur. Peut-être. Mais je m'en fiche. Ce n'est pas une image que je veux rencontrer. C'est lui. Ce petit garçon qui a grandi sans moi, mais pour qui j'ai déjà de la tendresse. Et j'ai envie de faire partie de sa vie. D'une manière ou d'une autre. Il se tourna enfin vers elle. Je veux qu'il sache que je suis là. Pas parfait. Pas toujours prêt. Mais là. Le vent joua un instant dans leurs cheveux. Un groupe d'oiseaux s'envola au-dessus d'eux dans une danse silencieuse. Il te ressemble, murmura Sophie. Quand il est concentré. Quand il se ferme comme une huître pour cacher ses émotions. Et quand il rit, on dirait que la lumière s'élargit autour de lui. Alors il est bien mon fils, répondit Léo, un sourire triste sur les lèvres. Ils restèrent là encore longtemps, bercés par le chant du vent et les cris lointains des oiseaux marins. Pas de gestes, pas de promesses. Juste une présence nouvelle. Solide. Une île sauvage, un père en devenir, une mère qui commençait à lâcher prise. Et au cœur de cette nature indomptée, un lien invisible se tissait entre eux deux, et entre Léo et l'enfant qu'il n'avait pas encore vu. Mais qu'il aimait déjà. La nuit était tombée sur l'océan Indien, enveloppant l'aquamarine dans un cocon de calme et de murmures marins. Les invités, fatigués par la chaleur du jour et les escales paradisiaques, s'étaient dispersés dans leur cabine ou sur le pont supérieur pour observer les étoiles. Sophie, elle, hésitait devant la porte de la cabine de Léo, une tablette serrée contre sa poitrine. Elle l'avait longuement préparée. Pas les fichiers, non, ils existaient déjà, filmés avec amour pendant des années. Non, elle avait préparé son courage. Et cette petite voix en elle qui lui murmurait « Il est temps ». Elle frappa 2 fois. La porte s'ouvrit presque aussitôt. Léo, en t-shirt sombre et pantalon de lin, avait cet air fatigué mais disponible qu'elle lui connaissait depuis l'île aride. Il ne la regardait plus comme avant. Plus comme une étrangère. Ni comme une ennemie. Plutôt comme une porte entr'ouverte sur un avenir incertain mais peut-être lumineux. « Tu as 1 minute ?» demanda-t-elle, la voix plus douce que d'habitude. « Bien sûr, entre. » Elle s'assit au bord de la petite banquette en cuir crème, tandis que lui s'installa en face, adossé au hublot. La mer scintillait derrière lui comme un miroir mouvant. « Je me suis dit que tu voudrais le connaître, un peu, » dit-elle en allumant la tablette. Enfin, avant de le rencontrer vraiment. Léo hocha la tête, sans dire un mot. Le premier fichier s'ouvrit sur une vidéo prise dans un salon lumineux. Un petit garçon brun, bouclé, en pyjama à rayures, construisait laborieusement une tour de cubes multicolores. « Regarde, maman. Je fais comme papa, sauf que je sais pas qui c'est. » La phrase, innocente, prononcée dans un rire enfantin, frappa Léo comme une gifle. Sophie ferma brièvement les yeux. Il a dit ça un soir. Il répétait tout ce qu'il entendait à l'école. Je ne voulais pas lui mentir. Alors j'ai dit que son papa était un homme de la mer. Un capitaine courageux. Je voulais qu'il ait au moins ça. La vidéo suivante montrait Nathan à la plage, courant vers l'eau, le visage rayonnant. Il criait, riait, tombait, se relevait. Une énergie brute, débordante de vie. Puis une photo. Nathan, les bras pleins de coquillages, les joues rougies par le vent. Une autre. Lui, endormi dans un hamac, un livre ouvert sur le ventre. Et encore une. Dessinant un bateau avec 3 cheminées. Léo était écrit maladroitement dans un coin de la feuille. Léo ne parlait toujours pas. Mais ses yeux ne quittaient pas l'écran. Son souffle s'était ralenti, et sa mâchoire s'était détendue. Dans ce regard intense, Sophie lut un bouleversement profond. Pas de colère. Pas de reproche. Juste une émotion crue, brute, sans filtre, l'amour naissant d'un père qui reconnaît son enfant. Il a ton regard quand il est concentré, souffla-t-elle. Léo leva les yeux vers elle. Non. Il a notre regard. Il est une part de toi et une part de moi. Et maintenant que je le vois, je ne peux plus faire semblant. Il marqua une pause.
J'ai envie de le connaître. Pas seulement être un nom ou une photo. Être là. Dans sa vie. Apprendre à l'aimer pour vrai. Même si je dois tout construire à partir de zéro. Sophie sentit son cœur se fissurer. Dans le bon sens. Comme si une armure invisible cédait sous la force tranquille de cette sincérité. Et moi, j'ai envie que tu sois là. Même si j'ai peur. Peur de tout foutre en l'air. Peur que tu partes encore. Mais j'ai plus peur de vivre sans que Nathan connaisse son père. Un silence. Chargé, mais doux. Une suspension. Impossible. Léo se leva, s'assit près d'elle, et prit doucement la tablette de ses mains. Il regarda encore une photo, caressa l'image du bout des doigts, puis se tourna vers elle. Merci de me le montrer. Merci de m'ouvrir cette porte. Tu es prêt à la franchir? Il ne répondit pas. Il se pencha, et posa un baiser discret sur son front. Pas une déclaration. Pas un acte de possession. Juste un premier geste de confiance retrouvé. Et à cet instant précis, sur ce yacht glissant dans l'obscurité tropicale, entre le bruissement des vagues et les souvenirs réveillés, une famille incomplète devint, un peu moins fragmentée. L'escale technique à l'île de Mahé, bien qu'imprévue, tombait à point nommé. Une vérification moteur de routine immobilisait l'aquamarine pour quelques heures dans une marina discrète, loin du luxe touristique, à proximité d'un petit village de pêcheurs. L'équipage s'activait, mais pour Léo, ce matin-là, tout tournait autour d'un autre rendez-vous. Un rendez-vous qu'il redoutait autant qu'il espérait. Il avait demandé à Sophie, la veille, s'il pouvait parler à Nathan. Pas juste voir une photo, ni une vidéo enregistrée. Mais lui parler, en direct. Elle avait longuement hésité, puis accepté, les mains tremblantes. Son fils était chez sa grand-mère à Paris, il fallait tenir compte du décalage horaire. Léo avait donc attendu, fébrile, que l'heure convenue arrive. Il s'était isolé dans une petite salle de repos à l'arrière du yacht, plus modeste que le reste du navire, mais calme, avec une connexion suffisante. Sophie l'avait laissé seule, par respect ou par pudeur. Peut-être les deux. Léo s'assit, le cœur battant fort, une tablette entre les mains. Quand l'appel vidéo s'afficha, il inspira profondément. L'écran s'illumina. Un petit visage apparut, les cheveux en bataille, les joues encore un peu rondes de l'enfance, deux grands yeux verts curieux scrutant la caméra. « Bonjour », dit l'enfant, un peu timide. « C'est toi, le capitaine ?» Léo sentit sa gorge se nouer. Il se redressa, tenta un sourire. « Oui. Je m'appelle Léo. Et toi, tu dois être Nathan. Maman m'a dit que tu conduisais un bateau plus grand que ma chambre. » Léo rit doucement. Je crois qu'il est un tout petit peu plus grand, oui. Un silence. Puis Nathan reprit, plus à l'aise. Tu sais faire des nœuds de marin? Comme les vrais? Je peux t'en montrer un, si tu veux. Léo attrapa une corde posée là, fit un nœud de chaise rapide et le montra à l'écran. Nathan applaudit, épaté. Trop fort. Et tu as vu des requins? Des vrais? Un ou deux, oui. Mais promis, ils ne mordent que les gens qui mentent. Le petit éclata de rire. Puis, plus sérieusement, il demanda. Et toi, tu mens? Léo le regarda droit dans les yeux, la voix soudain plus grave, plus lente. Non. Pas à toi. Et je suis désolé de ne pas avoir été là avant. Nathan sembla réfléchir. Puis, dans un geste désarmant, il approcha la tablette de son visage. C'est pas grave. T'as l'air gentil. Et tu parles pas comme les grands. Tu veux voir mon bateau en Lego? J'adorerais. La conversation dura 20 minutes. Léo vit le dessin du fameux poisson clown, le coussin préféré du petit garçon, sa casquette de pirate, son doudou tout mâchouillé. Il entendit son rire. Ses questions sur les vagues, les tempêtes, et s'il avait déjà vu un vrai trésor. Mais pour Léo, il y en avait déjà un, là, sur cet écran, un petit garçon qu'il aurait pu ne jamais connaître, et qui venait de lui ouvrir la porte de son univers avec une innocence qui lui brisa le cœur. Quand l'appel se termina, il resta là, immobile.
Son monde venait de changer. Ce n'était plus une idée. Ni un regret. Ni un mystère à résoudre. C'était Nathan. Son fils. Son enfant. Il sortit enfin de la pièce et retrouva Sophie sur le pont, debout face à l'océan. Elle se retourna, inquiète. Alors ? Léo avança, sans mots, et l'enlaça. Simplement. Fort. Je suis père, souffla-t-il contre ses cheveux. Et je refuse de passer une minute de plus sans en être digne. À cet instant, plus rien d'autre ne comptait. Ni le yacht, ni la croisière, ni le passé. Seulement l'avenir. Et un petit garçon qui, à des milliers de kilomètres de là, venait d'offrir à un homme la plus belle des secondes chances. L'arrivée à Denny Island fut presque irréelle, comme entrer dans un tableau aux teintes irréprochables. Le sable y était si fin qu'il crissait comme de la soie, et les filaos frémissaient doucement sous la brise marine. L'île, discrète et luxueuse, n'accueillait que quelques villas nichées entre les arbres et des tortues géantes en liberté. Un monde suspendu, à l'abri des regards, parfait pour se perdre ou se retrouver. Sophie ne savait pas si c'était la lumière dorée de fin d'après-midi, la paix ambiante ou l'appel d'un cœur fatigué de résister, mais ce soir-là, elle ne se battait plus contre ses sentiments. Pas vraiment. Léo avait tout organisé. Un dîner improvisé, pour deux. Pas de clients, pas de planning, pas de distraction. Juste une table installée sur la plage, à l'abri d'un petit palmier courbé, des lanternes accrochées à la volée, et des coussins moelleux posés sur un tapis au motif séchellois. La mer, à quelques mètres, chuchotait son éternelle promesse. Sophie s'avança pieds nus dans le sable, une robe fluide couleur ivoire caressant ses jambes. Lorsqu'elle aperçut Léo, vêtu d'une chemise légèrement entr'ouverte, les cheveux encore humides de la mer, quelque chose en elle bascula. Il ne lui avait jamais paru aussi désarmant. Ni aussi familier. « Tu avais prévu ça depuis le début ?» demanda-t-elle avec un demi-sourire. « Pas vraiment. Mais Denny Island, c'est un peu une invitation à faire tomber les masques. » Elle s'assit, ses doigts effleurant les siens au passage. Ils dînèrent en riant doucement, partageant des souvenirs légers et des confidences muettes, buvant un vin blanc local aux arômes floraux. Chaque regard devenait une caresse, chaque silence une tension retenue. Lorsque le repas fut terminé, Léo s'approcha d'elle. « Viens », dit-il en lui tendant la main. Il l'entraîna au bord de l'eau. La lune se levait lentement, dessinant un sillage argenté sur l'océan. Ils marchèrent un moment sans parler, leurs épaules se frôlant, puis ils s'arrêtèrent. Il se tourna vers elle, les yeux graves, et caressa doucement sa joue. « Est-ce qu'on peut vraiment recommencer à zéro ?» demanda-t-il. « Je ne veux pas recommencer à zéro », souffla-t-elle. « Je veux reprendre là où on s'est arrêté, et ne plus jamais tout effacer. » Leurs lèvres se frôlèrent, hésitantes, comme deux âmes qui se reconnaissent à nouveau. Puis le baiser devint plus profond, plus urgent. Un baiser chargé de promesses, de regrets, de retrouvailles. Il l'enlaça, et elle se laissa aller contre lui, abandonnant ses dernières peurs, ses dernières barrières. Ils firent l'amour cette nuit-là dans une villa ouverte sur l'océan, les voiles du lit caressés par le vent, leur corps guidés non pas par le passé, mais par un désir ancien, ravivé, et bien vivant. Ce n'était pas la passion d'une nuit volée, comme autrefois. C'était un feu maîtrisé, ancré, nourri de tout ce qu'ils avaient traversé. Et lorsqu'elle s'endormit contre lui, la tête posée sur son torse, Sophie sentit pour la première fois depuis longtemps que l'avenir ne lui faisait plus peur. Car elle n'était plus seule. Et Léo, lui, avait retrouvé bien plus qu'une femme. Il avait retrouvé sa famille. Et cette nuit sur Denny Island, elle lui appartenait tout entière. Le matin s'était levé doucement sur Denny Island, avec cette clarté douce et feutrée propre aux îles où le temps semble s'étirer. Le bruit des vagues, régulier et rassurant, accompagnait la brise chaude comme une respiration apaisée. Sophie et Léo marchaient côte à côte sur une plage privée, loin des villas, loin du monde. Le sable s'étendait à perte de vue, vierge de toute trace humaine. À leur passage, seuls leurs pas demeuraient des empreintes éphémères, qu'ils gravaient ensemble. Ils étaient silencieux depuis le réveil. Pas par gêne. Par nécessité. Les mots, parfois, étaient de trop. Il fallait d'abord laisser le cœur parler. Ils s'arrêtèrent enfin,
face à l'océan. Léo retira ses chaussures et les planta dans le sable. Il se tourna vers Sophie, les cheveux en bataille, le regard plus clair qu'elle ne l'avait jamais vu. « Tu crois qu'on peut vraiment faire ça ?» demanda-t-il. « Repartir. Construire. Élever un enfant ensemble alors qu'on a à peine réappris à se parler ?» Sophie inspira l'air chargé d'embrun. « Ce qu'on a vécu n'a rien d'ordinaire, Léo. Mais ça ne veut pas dire que c'est impossible. On ne revient pas à la case départ. On crée quelque chose de nouveau, à trois. Différent. Fragile, peut-être. Mais pas faux. Et si je me plante ? Souffla-t-il. Et si j'arrive pas à être ce père ? Ce compagnon ? J'ai passé ma vie à fuir les attaches, Sophie. À larguer les amarres avant qu'on me les coupe. Elle s'approcha, posa doucement sa main sur son torse. Alors laisse-moi être ton ancre, juste cette fois. Et si tu dérives, je te ramènerai. Et si je tombe, tu me relèveras. Ce n'est pas à toi seul de porter ce futur. C'est à nous. Léo l'observa longuement. Puis il hocha la tête. Lentement. On fait quoi alors ? On se retrouve à Paris ? Je vends mon yacht et je deviens papa à temps plein avec un polo et une trottinette électrique ? Elle éclata de rire, émue. Pas besoin de renoncer à tout ce que tu es. On s'adapte. On invente notre manière d'être parents. Notre manière d'être nous. Nathan n'a pas besoin d'un père parfait. Juste d'un père présent. Et moi, je n'ai pas besoin d'un héros. Juste de toi, quand tu choisis de rester. Léo saisit ses deux mains, les serra fort. Alors je reste. Tu es sûr ? Je suis fatiguée de partir. Et je ne veux plus qu'un autre homme apprenne à Nathan à faire des nœuds de marin. C'est mon rôle. Je le veux. Entièrement. Ils s'enlacèrent longuement, sans promesses pompeuses, sans illusions irréalistes. Juste la certitude partagée qu'ils allaient avancer ensemble. Pas à pas. Erreur après erreur. Joie après joie. Et dans cette baie secrète, à l'abri des regards, deux anciens amants devenus parents scellèrent, sans l'annoncer à haute voix, le début d'une nouvelle vie. Non pas un rêve parfait, mais un avenir réel, qu'ils écriraient à trois entre ports, plages et baisers sincères. Le jour du mariage arriva avec une douceur presque irréelle. Le ciel, lavé de tout nuage, s'étendait comme une toile aquarelle au-dessus de l'océan Indien, et l'île privée qui accueillait la cérémonie baignait dans une lumière dorée. C'était un décor digne d'un conte, sable blanc immaculé, pétales de fleurs locales semées par le vent, et lagon turquoise frémissant doucement à l'horizon. Sophie, dans sa tenue fluide couleur corail, vérifia une dernière fois la disposition des lanternes accrochées aux cocotiers, la musique jouée par un petit groupe créole, et le timing des arrivées. Chaque détail portait sa touche. Chaque sourire échangé entre les invités, chaque assiette de fruits exotiques ou chaque guirlande de fleurs blanches parlait de son talent, de son soin, et d'un nouveau souffle intérieur. Car aujourd'hui, ce mariage n'était pas qu'un simple événement professionnel. Il symbolisait un cycle qui se referme. Une page tournée. Et un cœur qui recommence à battre pour de bon. Léo, de son côté, observait la scène depuis le pont du yacht, vêtu d'une chemise blanche à demi ouverte, ses pieds nus dans le sable chaud. Ce n'était pas son mariage, mais il avait le sentiment profond d'assister à celui de leur avenir. Quand la mariée descendit l'allée bordée de palmiers, le silence se fit naturellement. Les voiles légers flottaient dans le vent, et les invités, pieds nus aussi, semblaient suspendus à ce moment hors du temps. Léo rejoignit Sophie au bord du cercle floral qui servait d'arche. Elle l'accueillit avec un sourire lumineux. « C'est parfait », murmura-t-il. « Tu veux dire que je suis parfaite », corrigea-t-elle malicieusement. « Non. Toi, t'as dépassé ça depuis longtemps. » Ils rirent, les regards complices, comme deux âmes qui avaient cessé de jouer à se perdre. Le mariage fut une réussite éclatante. Le buffet créole ravit les convives, les musiques locales entraînèrent même les plus réservés à danser, et les discours furent pleins d'émotions. À la tombée du jour, alors que le ciel se teintait d'orange brûlé et que la mer scintillait de 1000 reflets dorés, Sophie et Léo s'éloignèrent un instant du tumulte pour s'isoler sur un promontoire rocheux. De là,
ils voyaient la plage illuminée, les lanternes flottantes et les enfants qui couraient pieds nus entre les vagues. « Tu sais ce que je vois ?» demanda Léo. « Dis-moi. »« Notre mariage. Dans quelques mois. Ici, avec Nathan qui court partout. Et toi qui marches vers moi avec ce regard-là. » Sophie sourit, les yeux embués. « Tu crois qu'on a droit à un deuxième conte de fées ? Non. On a mieux. On a une histoire vraie. Et on va la rendre magnifique. » Elle l'embrassa. Doucement. Longtemps. Et ce soir-là, aux Seychelles, sur une île qui avait d'abord été le théâtre des non-dits et des regrets, Sophie comprit qu'elle venait, enfin, de célébrer son propre renouveau. Le soleil se levait lentement sur une source d'argent, étirant des ombres roses sur les rochers de granit aux formes douces. C'était l'un de ces matins parfaits, où tout semble suspendu entre rêve et réalité. Le genre de matin que Sophie n'aurait jamais cru possible, il y a encore quelques semaines. Main dans la main avec Léo, elle marchait pieds nus sur le sable encore frais. À quelques pas devant eux, un petit garçon de 5 ans courait entre les flaques laissées par la marée, riant à gorge déployée, ses cheveux bruns ébouriffés par le vent. Nathan. Leur fils. Leur secret devenu lumière. Ils étaient arrivés ici la veille, pour la dernière escale de la croisière, et cette plage mythique aux palmiers penchés et à l'eau cristalline avait semblé être l'endroit parfait pour refermer le chapitre du passé et en ouvrir un nouveau. Sophie s'arrêta pour observer la scène. Léo s'était approché de Nathan, lui tendant une noix de coco percée, et le petit garçon avait levé les yeux vers lui avec un éclat qui ne laissait aucun doute sur leur lien. La même fossette apparaissait sur leur joue gauche quand ils souriaient. Le même froncement de sourcils lorsqu'ils se concentraient. « T'as vu, maman ? Papa il s'est grimpé aux arbres » s'écria Nathan, ébahi. Léo éclata de rire. « Pas sûr que ma colonne vertébrale te dise merci demain, mon grand. »« Mais t'as dit que t'étais un aventurier ?» protesta l'enfant, faussement outré. « C'était avant que je devienne père. Maintenant, je suis ton héros du quotidien. » Sophie sentit son cœur se gonfler de tendresse. Ils s'installèrent tous les trois sur un drap de plage, sous l'ombre bienveillante d'un takamaka. Nathan s'endormit vite, la tête sur les genoux de Sophie, épuisé par les jeux, le soleil et l'émerveillement. Léo en profita pour sortir une petite boîte de la poche de son short. Il l'ouvrit sans un mot. À l'intérieur, une bague fine, ornée d'un coquillage nacré. « Pas de diamant, dit-il. Pas de discours dramatique. Juste une promesse. Celle de ne plus jamais repartir sans toi. Et de construire ici, ou ailleurs, une vie qui nous ressemble. » Sophie, la gorge nouée, répondit sans détour. « Ce n'est pas l'endroit qui m'importe, Léo. C'est que tu sois là. » Ils échangèrent un baiser simple, chargé de promesses silencieuses. Ce jour-là, sur l'une des plages les plus emblématiques du monde, un couple se retrouva enfin. Non plus comme deux étrangers liés par le passé, mais comme une famille, unie par l'amour, le pardon, et la volonté d'écrire une histoire nouvelle non pas parfaite, mais vraie. Et tandis que la mer continuait de chanter, tranquille, le yacht attendait au loin, prêt à ramener les souvenirs, mais pas à effacer ce qui venait de naître ici. Une famille. Aux Seychelles. Et peut-être, une vie entière à venir. Vous venez d'écouter La croisière des secrets aux Seychelles, une histoire qui nous rappelle que l'amour est rarement simple, mais qu'il mérite toujours qu'on le poursuive. Entre les plages sauvages, les aveux tardifs et les promesses murmurées au crépuscule, Sophie et Léo ont appris à reconstruire ce qu'ils croyaient perdu, pour offrir à leur fils et à eux-mêmes la chance d'une vraie famille. Si cette histoire vous a touché, n'oubliez pas de liker, de vous abonner et de partager cette romance avec celles et ceux qui croient encore aux histoires d'amour vraies, intenses et inoubliables. Merci d'avoir voyagé avec nous au cœur des Seychelles. Et souvenez-vous, ici, chaque histoire est une 100% love story. À bientôt pour un nouveau voyage au pays des cœurs qui battent plus fort.